Pamiarsa, pikobet sane katampenin Karangasem kantun akeh ritepengan mangkin sane durung sida karuruhang pamargi. Silih tunggilnyane indik pikobet luu. Nampenin kahanan punika ring galah pungkuran kantun akeh sane patut kalaksanayang olih pamimpin Karangasem ring sajeroning ngrerehang pamargi sane becik. Tokoh masyarakat Karangasem, IGBA Suteja maosang, calon pamimpin ring Karangasem patut madue kasumekenan sane kukuh, inggih punika lascarya ngaturang ayah ring sajeroning nincapang kasukertan kramane. Pamimpin patut madue kasumekenan inucap, pinaka cihna pangabdian majeng kramane. Pamimpin patut nguratiang becik krama. Paiketan dane nenten kayun yening pamimpin Karangasem nenten madue kasumekenan sakadi inucap, napi malih wantah ngutamayang kapentingan pribadi. Sampunang kantos pamimpin menjabat wantah ngulengang kasukertan praragan miwah keluarganipun. Pinaka pamimpin patut sida nincapang kasukertan krama pinaka pahan utama tios saking nglaksanayang program tiosan sane pro rakyat. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.